takulandirani ku Malawi News Daily Updates kuchimake kwa nkhani zochitika ku Malawi. Ngati channel chathu chimwangochipeza kumene pangani subscribe kuti nkhani zimene zisamakuponyeni. Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Mulendo wanga mpulogalamu iyi madzulo ano ndi wolemekezeka Bambo Chimwemwe Chipungu amene ndi nduna yathu ya zamalo iwo wanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuti ndikuluchenza Cholo Luchenza Yes. ndiye constituency yake. Yes. Choyamba tikulandireni mwatilemekeza pobwera. Tikukumana patangotha miyezi ngesa 4 chitengereni boma. Yes. Pa September 16. Yes. Idali ntchito yayikulu bwanji imeneyi. Choyamba tithokoze Mulungu kuti lero tili pano ndikumayankhulana ndi inu pa TV chifukwa inali ntchito yayikulu kwambiri kuti Amalawi tachotse pa zovuta zomwe zinaonekera mu zaka 5 or 6 zomwe zapitazi. Moyo unavuta kwambiri kwa wina aliyense, ndiye ndikutchula Mulungu chifukwa chakuti sitikanapambana kupanda Mulungu. Mulungu anamva kulira kwa Amalawi chimozimozi mmene anamvera kulira kwa ana a Israeli ku Egypt kuja. Ndiye tithokoze Amalawi onse kuwakhulupirira a Professor Peter Mutharika ndi chipani cha DPP kuti atipasanso 5 years ina yoti tiatumikire kuti mwina moyo uphekeko kusiyana ndi mene zaka zapitazi zinali. Ndiye inali ntchitodi yokuti aliyense amafunisisa kuti tipambane komanso aliyense amafunisisa kuti DPP iloweso. Moyo wayamba kusintha tsopano. Akuti fertilizer kupezeka, akuti mafuta kupezeka, akuti chimanga chikupezeka, zimene anthu timafuna, zimene anthu amafuna zimene zozo. Ndengati zimene zozo zikupezeka ndeti mioyo ya anthu yamba kusintha. Ikoza kusintha kuposera mmene. Iponso isintha kuposera papa. Kuli economy recovery plan imene ifeyo achipani cha DPP tinayiyamba tisanalowe mboma chifukwa timadziwiratu kuti anthu ativotera tilowa mboma. So recovery plan ija ndimene ili blueprint yokunena kuti Malawi achoke pa mavuto. Kukonzekera suma yamba utalowa kale mboma. Munalowa konzeka tinako bwanaja ngoma namba kulika mmalo isanalowe. All indications zinalipo kuti Amalawi atopa ndipo Amalawi ativotera. Sungalowe mboma lero ndikuyamba kupanga plan kuti tipanga bwanji govern dziko yayi penambira tukali kukonzekera kunena kuti kalikonse kakhale malo chuma chiyendemo. Kunali kovuta bwanji ntchito ije nali yayikulu bwanji kampeni komanso kuwina masamu. Ntchito ija tinene kuti inali yovuta chifukwa zimaita kuonekeratu kuti anazathuwa anali ndi tinetu upo. Amadziwa kuti anthu achosa mboma. Ankadziwa? Amadziwa. Munthu amene ukadwala nkumasakhala kuti sukudziwa tumwalira nkusasira kupa machimo ako ndeti ndi watsuka. Iwo ajanso fungo la imfa amalimva kuti anthu achosa mboma. Ndiye ifeyo timapemphera komanso kuyika kena kalikonse malo mwache kuti tilowe mboma mosatira malamulo komanso tilowe mboma kupyolera mu voti yathu. So voti yathu ija ndimene ikatipasa ife mphamvu
kuti tibwereso mboma. So mwawina masankho cabinet yoyambirira mamawa achimwemwe chipungu deputy minister of health, madzulo minister of defense. Munayilandira bwanji kani? Choyambirira ukusankha out of anthu 20 million kayandwe deputy mwanguti ame. Okay. Inatandisankha ndinakondwera. Ndipo ndimakumbukira tinayankhulana madzulo kuthokoza pa bwanachi. Okay. Kunena kuti bwana ine sopambana. Alipo anthu maphunziro awo komanso azintchito zabwino, komanso kuthekera kwabwino amene atatha kuwasankha bwanachi. Koma kundiganizira ine mwa anthu amene achawo ndinangoti amene ndiye mene mwakamvira usikunso kuthokoza foni inali yothokoza ya minister of deputy minister of health. Deputy Minister of Health. Okay. Katumekire na Malawi ku health ziko. Some hours later, I think a day later, nandilanso kalata inanso kuti chako menaso president omwe aja kuti ndipite ku minister of defense. Ineso sinakanenso. Okay. Ndangoti ambuye zikomo bwana ndathokoza. Munthu akakusankha udindo wankulu suka Osuka. terms of reference kuti kodi tichipango paleti masiku angati kena kwa defense muchitenge. Okay. Ineyo ndi a defense commander ndi ministry komanso madonors aja takhalapo ma meeting angapo. Okay. Ndikuona kuti zinthu ziyambike. Okay. Komanso timafuna tikhale ndi office yomweyo yokuti defense force ili momwemo, komanso unduna wa defense uli muti maiko anzathu angapo amapanga choncho. Okay. Kuti tizikambirana bwino osakhala defense force ili mbali ina komanso ministry imene ili policy holder ili mbali ina. Ndi zimene zizi ndi zimene ndimafuna kuti tiziyambe. Okay. Koma chifukwa kuti ndasinthidwa ndapereka handover kwa minister amene alipo honorable Kaupa kuti mbuyomu timakambirana izi data tiyeni kuti zipitirire zisayime chifukwa kuti mwina nali ine nali kumene kuja kutumikira Malawi. Yeah, that's right. Na also Kaupanso apitirize project imene kuti tonse tikhale chipatala chabwino cha ami. Chipatala chimene chichi chikatheka mwinaso matenda amene amapita kunja samapita azipita kuti kumene kuja. Ndiye kuti forex yokhala muti Malawi momwe. Nde ndinali wokukondwa kuti ndi timu yanga ya ku defense komanso ndi defense force yonse timaganizira Malawi mwa njira yotero. Ndiye kaze ndi pamene tikumva kuti chakomera president kuti akuchotseni ku defense kubwera ku lands. Yes. Munali kuti nthawi imeneyi uthenga umakupezana? Mene uthenga umabwera ndinachoka pang'ono. Okay. Ndiye ndinaumbira mu ndege. Munaumbira mu ndege? Nditafika nditu takwera mu ndege takhala pansi nde ndikudabwa mzukulu wanga akundiyitana malume tabwera kwa maseka mu ndege momwemo akusinthanitu ndatisintha chani akuto cabinet asintha ndati okay nde ndikupita kuti apita ku minister of plans nde kuti phone yanga itazima. Okay. Ndapempera ndege okay kutokozaso timakumbukira tinafika pakia mawa
Chimwemwe Chipungu, Deputy Minister of Health, Madzulo, Minister of Defense. Munayilandira bwanji kani? Choyambirira ukusankha out of anthu 20 million kayandwe deputy mwangoti army. Okay. Inatadisankha ndinakondwera. Ndipo ndimakumbukira tinayankhulana Madzulo kuthokoza pa bwanacho. Okay. Kunena kuti bwana ine siopambana. Alipo anthu maphunziro awo ambiri komanso azintchito zabwino komanso akuthekera kwabwino amene atatha kuwasankha bwanacho. Koma pondiganizira ine mwa anthu amene ajawo ndinangoti amen. Ndiye mene mwakambira usikunso kuthokoza foni inali yothokoza ya Deputy Minister of Health. Deputy Minister of Health. Okay. Katumikire na Malawi ku health ziko. Some hours later, I think a day later, nandilanso kalata inanso. Kunena kuti chakomenanso president omwe aja kuti ndipite ku Minister of Defense. Inenso sindinakanenso. Okay. Ndangoti ambuye zikomo bwana ndathokoza. Munthu akakusankha udindo wankulu suka. Osuka naye? Suka. Ndakreso president. Suka naye. Suka. Sunganene kuti ine zimene zisindi mazidziwa? Ndiye kupanda ule. Kupanda ule. Kupanda ule. Okay. Bwana ajakanena kuti ino pitani uko mukatumikire kumeneko. Ndiye kuti amakhala apanga research yawo aganiza bwino kuti amene ngakhale nduna yakuti lero ndi wakuti. Deputy wache ndi wakuti. Ndine ndi ndani kuti ndikakane. Ndine maudindana nduna yakuti lero ndi wakuti. Deputy wache ndi wakuti. Ndine ndi ndani kuti ndikakane. Ndine maudindana ndipasaja ngati deputy nathokoza. Aganizaso mwina kuti ndikhale Minister of Defense nathokozanso. Ndiye munayikwira bwanji ku defense? Ku defense ku ndine na pano. Tinayamba bwino kwambiri. Okay. Ndipo tinali ndi Mwasimbafuti kumene. Kwamfuti. Nkwamfuti kumene. Kwambiri. Tinali mapulani athu abwino. Ndine nachifaya kuti ndakasi nkhani ndi Malawi. Iyo zona. Khumbo langa leni loyambirira ngati kundunaku timafunisisa kuti tikhale ndi chipatala cha army. Okay. Kumayi kunoko kulibe. Chipatala cha army chimenechi tinakumana ndi anthu angapo madonors. Okay. Amene sindatchula naye. Okay. Amene ndithu pokambirana anatipanga promise kunena kuti tikumangira chipatalacho tigwirizana amene tingapangire ma terms of reference and sheets kuti kodi tichipanga operate masiku angati kena kwa Malawi defense muchitenge. Okay. Ineyo ndi defense commander ndi ministry komanso ma donors aja takhala kwa ma meeting angapo. Okay. Ndikuona kuti zinthu ziyambike. Okay. Komanso timafuna tikhale ndi office yomweyo yokuti defense force ili momwemo komanso kunduna wa defense uli muti uli momwemo ya maiko anzathu angapo amapanga choncho. Okay. Kuti tizikambirana bwino osakhala defense force ili mbali ina komanso ministry imene ili policy order ili mbali ina. Ndi zimene zizi zimene ndimafuna kuti tiziyambe. Okay. Koma chifukwa kuti ndasinthidwa ndapereka handover kwa minister amene alipo Honorable Kaupa kuti mbuyomu timakambirana izi. Ndeta tiyeni kuti zipitilire zisayime chifukwa kuti mwina nali inene. Ine nali kumene kuja kutumikira Malawi. Yeah, that's right. Nawonso akaupanso apitilize project imene kuti tonse tikhale chipatala chabwino cha army. Chipatala chimene chichi chikatheka mwinanso matenda amene amapita kunja samapita. Azipita kuti kumene kuja. Ndiye kuti forex yukhala muti Malawi momwe. Ndinali wokondwa kuti ndi timu yanga ya ku defense komanso ndi defense force yonse timaganizira Malawi mwanjira mtero. Ndiye kaze ndi pamene tikumva kuti chakomera president kuti akuchotseni ku defense kubwera ku lands. Yes. Munali kuti nthawi imeneyi uthenga umakupezana? Mene uthenga umabwera ninachoka pang'ono. Okay. Ndiye ndinaumbira mu ndege.
munaombera mundege tidafika nditu takwera mu ndege takhala pansi nde ndikudabwa mzukulu wanga akundiyitana malume tabwera kwa maseka mundege momwemo akusinthanitu ndatisintha chani akuto cabinet asintha ndati okay nde ndikupita kuti ndipita ku Minister of Lands nde nkuti phone yanga itazima napemphera momu janso ndege kuthokozaso ndimakumbukira tinafika pakia ina past 10 kapena past 11 mamao usiku ndege ya mazulu ya imachoka ku Jobe kubwera kuno naye bilaso bwana kuthokozaso kuti bwana ndikuthokozeniso kuti mwandiko minaso ntima kwa anthu 20 million acha kuti ine ndikapange chani lead Ministry ya Lands, Housing and Urban Development. Mwakupeza bwanji kulanzi kuli mavuto ambiri sizo bisaso kumeneku anthu akuti tukwana kuti ndinaso kwambiri kuti ndikunduna umene uwatchuka komanso unduna umene ukupanga practice katangale ndi ziphuphu aliyense maso ache ali kumeneko ngati kungodi minambo munamba za migodi town atusa akuona ngati kuti kulanzi kuja ndi kungodi pali mavuto ambiri Brian okuti tiakhonza choyamba ndi chakuti katangaleyi sitikupanga ife ngatogwira ntchito okaya koma katangaleyi ndi anthu akunja ndi ife tomwe sindikunena kuti anthu akulanzi yet ndikuti ife anthu akulanzi chifukwaso ine ndikugwira ntchito pomweyo ndoti katangaleyo wayambira ku ministry anthu amene tikunenedwa ndife tonse kuphatikizako ineyo amene ndikusogolera unduna umene ndi akanena kuti Minister of Lands yatchuka ndi katangale ndikuti akuphatikizako ndi ineyo amene ndili nduna kumeneko nje mukandifunsa kuti kumene kuli bwanji kuli madandaula ambiri Amalawi sakukondwa ndi unduna umeneyo kuli malo amene ife timayang'anira kuli nyumba zomwe ife timayang'anira koma kuti upeze malo ndiye kuti ugweseka ngachepe kuti upeze kandi title deed ugweseka ngachepe nyumba imene kuti uipeze ndiye kuti officer ayepo zinthu zomwe zimayenda kuyenda mu ndondomeko ukapanga apply malo aja ulipire akulanza aja akupase yankho atakuta zaka osoyankhidwa ena anagula malo kalekale koma kuti apeze title deed timango azungulisa ubere mawa osathandiza cholinga agweseka ngachepe akaperekanso mwinaso sathandizanso kumene kuli kuba ndi kulakwa kuzunza zamoyo zomwe apresident athu sakufuna komanso malamulo a Malawi amakana ndiye kumene kuku nkofuna kuti ineyo ngati nduna ndi Amalawi onse oganiza bwino tithandizane kuti katangale amene iyi athe mukwanitsa kumutetsa ndipo kwambiri ngasiko khala anthu mbuyo ine ndi chimwemwe chipungu ine si anthu ena ine ndi chimwemwe chipungu amatani chimwemwe chipungu ndine munthu wina oganiza mosiyana katangale imene mukunena amachitikayo amene akuchitikayo mbuyo mose mukunali nduna yes ndi chifukwa chani a president sana kusankheni inu ya Brian kuti mupite ku Minister of Lands ndena president nkhani imene akuiziwa ndiye mwamwayi adilomai kuti ndipite kumene kuja ndikathese mchitidwe oyipa
kumene amalawi akudandaula kuti ndikuwuzeni muzabwere ku office kwanga umakhala ngati ku OPD ku chipatala amsatero ndikuwuzani ku ministry ngati ku chipatala madandaulo okuti pena mkumayonera kodi ndi anthu ntchito timagwira motani sindikuwanyoza anthu ambuyo that's right yeah koma I'm just being very honest kuti dzana lomweli kunabwera mafumu awiri akuti mwina for the past 10 years akhala kulandira akuyendera malo awo amene analandidwa wakabudula uko kuimva nkhaniyo nkhani yaying'ono koma kungozungulisidwa chifukwa kuti sakutani sakupereka mwina alibe kuthekera kuti atani apereke ndiye ineyo pamaso pa Malawi pano ndikunena kuti ministry imene chali yang'ana mukuonera kwa Malawi simati pamaso pa Malawi amalawi nonse akufuna kwabwino ndifuna ineyo mundikhulupirire ntchitoyi si yaine ndekha ndi ya inu ndi ine tithese Katangale amene mwakhala mukundiuza tithese madandaulo amene mwakhala nawo kugwirira ntchito limodzi musaope munthu wina aliyense kaya ndi udindo wanji kaya ndi nduna yanji kaya ndi wotani amene akukupemphani ndalama kapena amene akukuwumirizani kuti mupange ziphuphu ndi Katangale tili ndi Anti-Corruption Bureau kanenereni kumene kukunso anthu amene wandofuna kuti tiyapatse chilango malingana ndi malamulo a Malawi tikatero ministry ija ikhala ndi nkhope ina mukabwera muthandizidwe osapereka kwa mtambala iyani ikakhala kuti mukupereka ndalama ikhale ndalama yolandira lisiti la boma malingana ndi application imene mukupanga tikatero blind ndikuti Malawi yakhala okomera tonse komanso tiathandiza president athu a Professor Peter Mutharika kuti Katangale amene mamunena uja ndi ziphuphu athe mu Malawi. Masabata awiri apitawo munachititsa msonkhano wa atolankhani ndi munawuza anthu kuti aliyense amene watenga malo pasanathe 14 days abweze. Yes. Chinawutsa nkhani imene chanchani. Brian, maboma analipo, maboma anapita, maboma abwera. Anthu andale ndi anthu olakwika. Timafuna kutengera dzina la ndale ndikumalanda kumaba zinthu za anthu. Nthawi zambiri boma likasintha amakhala kwa anthu amene amakhala changu ati atengeretu zinthu. Boma lapita lija anthu agawana malo La MCP. Atenga malo. Okay. Kungogawana. Kugawana. Popanda wapata? Kugawana malo aboma. Kugawana malo a anthu amene anagula bwinobwino. Nyumba za boma zagulidwa mwachinyengo. Maija 10, maija 12 mango pasana iwe kaigule iyo, iwe kaigule iyo. Malo mango tenga. Ngati mwina mukukumbukira dzana lomweli tinali ku area 10. Anthu ena so anagalanda malo a Egyptian embassy. Pano paso ife a DPP kalwanso mboma. Anthuso nawonso ayambapo. A DPP. Okay. Ali mboma. Ni nthawi yawo kuti atani aje. Pamene speech ya boma ya president athu a Peter Mutharika ananena kuti government is not a feast. Siphandwe. Yes, siphandwe. We are here to save Malawians. Malawians atikhulupirira kunena kuti atibibiwa ndamene atatibeule m'mavuto. Nde inu anthu azilanda malo mu zina la chipani tizingoyang'ana dziko lisila chipani, dziko ndi la Malawi, kandi wa chipani chanji, kandi wa mpingo wanji, kandi wa khungu la mtundu wanji, ngati uli Malawi wena kukhala ndi ufulu okhala ndi zinthu, uli ndi ufulu ogula malo, uli ndi ufulu ogula nyumba, uli ndi ufulu opanga apply malo. Ngati malo alipo ife tupase
ngati nyumba zilipo tikuguliseni kapena tikupatseni, koma tisatengere dzina la chipani kuti anthu ena avutike. Iya zimenezo sizichitika. Anti aliyense amene akupezeka kuti akupanga zimenezi timmangiza. Awa a DPP mukwanena awa ndi achipani chanu? Inendo a DPP ndimafuna kuti pamenepo ndikuti a DPP inenso ndi a DPP. Chabwino koma ngati akuphwanya malamulo tisamange chifukwa ndi a DPP. Iya tikayang'ana lamulo la malo section 20 ya malo ndime 16 ya 2016 ikupereka mphamvu kwa aduna kuti aliyense otenga malo mwachinyengo ameneyoyo alandidwe, komanso lamulo lithane naye. Okay. So zimene ndikupanga ine sindikungopanga za mutu mwanga koma tikuyang'ana kuti lamulo likuti chani. Ndi anthu anangogawana basi kungodzuka katenga malo ali mboma nthawi yakuti phwando lifike ndi imeneyo. ndi awa amene anagula nyumba ku area 12 ku area 10 mwachinyengo zikhala pa tikupanga ma-audit amene tifuna tione nyumba zonse za boma kuti zili ndi ndani, anagula liti, anagula bwanji, anapanga apply motani, kodi sipanalowere ndale, komanso malo ngati mukukumbukira bwino tinanena kuti chapter 13 mpaka na pa 27 anthu abwere apangiza dongosolo, abweze malo anthu, abweze nyumba zimene anatenga mwachinyengo. Kuchokera pa 27 kupita uko ngati uli mmodzi mwa anthu amene unapanga zimenezi, ifeyo lamulo likupeza kumene kuti chifukwa sizoona kuti malo aboma tiatenge chifukwa ine ndaduna, mwatenge chifukwa ndino regional governor, mwatenge chifukwa ndino vice president. Ayi, malo mubwere ku office mupange apply, ife tipange chiganizo malinga ndi mene malamulo amalo kapena nyumba akuyendera. ndiye paka 27 wata Yes. zikhale bwanji ngati 27 wata ife tikutapeza malizasa audit aja kuti a Brian Banda unatenga malo mwachinyengo tikumangaya. zifika mpaka pomangana kuti kwambiri kwake chifukwa mukuba katundu wa boma. mukuba katundu wa boma komanso mukuba katundu wa Malawi, chifukwa malo ena for example kuli Longwe, kuli malo aku MPC, kuli malo aku Adibaki, kuli malo ku Kanengo, omwe anthu anagula mwanja kuno bwino. Chisanzo nali na malo aku Egyptian Embassy ndaone ndi mapepala a uchina malo ownership ya malo anagula 1992 ngati nisagula ku Egyptian Embassy. Okay. Wina wapita kudula mitengo kuononga office ija ya kale ya embassy ndikumayikhonza nyumba ija mina kuganizira iye malo tisi yake no paper nothing kungofika kuti basi ndatenga matu atakwate lawlessness chilikuwa cha yazona so zimene zizi unduna wathu tizitesa anthu atengerapo phunziro kunena kuti tisatengere ndale to run government. This government is for all Malawians regardless of their political affiliations. ndi vuto lalikulu bwanji limene mwalipeza la lawlessness? Mina 100%. Eti 100%. Anthu akuganiza kuti ndale kapena zipani ziyaphimbe ine ndili pa ntchito. Ntchito andipasa bwana kuti ndikhale minister of lands. Sindifuna ndichose. Zoona. Chifukwa ndichosa ndikuti ananga akutika. Zoona. Ndiye ine ndipanga zomwe ntchito yanga yawo nduna imanena komanso ondisankha uja zomwe akufuna. ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndi olemekezeka anduna azamalo the Honorable Chimwemwe Chipungu MP Minister of Lands. Mukuonera program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times ndi ndunatu zamalo the Honorable Chimwemwe Chipungu MP amene ndi nduna yathu ya zamalo. Tikulandireni ku gawo lachiwiri kumaso lomaliza
la program imeneyi. zomwe Tili pa nkhani za malo zomwezi, kodi zimatheka bwanji kuti anthu obwera apeze malo kuno, anu ake tisaku tilibe malo? Ndi nkhani yakatengera yomwe ija program iti kuchambira kuno Blantyre, kuchokera ku Blantyre CBD ukafika ku Limbi, tikhoza kuwerenga nyumba mwina ziwiri zitatu za Malawi osewa obwera. Zimakhala choncho maiko inawa? mwina ndisakambe za maiko ena. Ndizamba kunena bodza Chabwino. koma ndinene za kuno kwathu kuti ndizomvetsa chisoni kunena kuti malo ambiri, nyumba zambiri, madera osiyanasiyana komanso mizinda ainake sa Malawi, ainake ndi anthu obwera. Ndiye ife ku parliament titaona zimene zija ndi anthu other stakeholders tinaona kuti mwina malamulo awunikirenso. The Land Amendment Act ya 2022 ikusungunula kapena kuletsa section 37 imene imalola anthu kukhala ndi mwina malizi a 50 years obwera, pamene ainake ife timakhala ndi malizi a 99 years. Now lamulo limeneli likuti malo muno Malawi tigule ifeyo aini yake. Lamulo limeneliso likunena kuti amene anagula kale malo mwina ndi maliza mweti kunena a 50 years, maliza jakatha tisapange renew. Ena amene akutha chaka chamawa palibe renew, ndiye kuti game yatani yavuta, apita kwa boma zimenezo. Ndiye kuti boma likhala ngatala mkatundu wake achotse malopo malinga ndi lamulo sukuloledwa kunena kuti upange renew izicho. Komanso ndinene pa kunena kuti anthu mwina mukaenda mtawuni timona mabuilding abwino okongola, kuona eka ina pali zimauzi, penapo nyumba zokongola. Chomwe chikutanthauza kuti ena anangogula malo aja wakhazika pazifukwa zomwe sitikuzizira. Chifukwa malamulo amanena kuti ukagula malo in 2 years uyambe develop malo amene aja. So land audit tikunena ichi itidziwisa kunena kuti malo anagula ndi achikungu, anagula kuti mwina ayikepo chipatala, koma uona kuti molayikepo chipatala ayikapo wholesale. Achikungu mwina anagula malo aja kwa mwina anamwalira. Achikungu anagula malo aja koma alibe kuthekera kuti angapenge develop malo aja. Mwaulawa moyo? Ndaulawa. Sindikhala ndiphuma ndi ndalama. Ku Malawi Housing chisankhidwire nanga sipadapita nthawi, koma muona kuti muzitsata za malamulo ziti muwerenga kwambiri. Munakafikako? Tinapitako dzulo. Dzulo mamawa. Panali nkhani ya 10,000 houses. Munayilondoloza? Autija? Nyumba 10,000 houses ndi zomwe kunduna wathu ukumangira 4,000 Malawi Defense Force, 4,000 Malawi Police Force, 1,000 ku immigration and 1,000 ku prison services. Nyumba zimene zizi 3/4 of the projects zili kumapeto kwenikweni. Ndi zochepa zokha zomwe mwina sitinamaliza according to standards. Komano inu mukuziwa mmene chuma cha dziko chinimayendera. Most of my contractors akutidandaula kuti sitikwalipira. Adi nkhani imene iyi timayikambirana kunduna ndi report ya nkhani imene iyi. Mukuziwa nyumba zikakhalitsa zimaonongeka. Timapangana ndi aku Defense Force, timakambirana aku Minister of Defense, tinakumana dzana kuti tikayendere limodzi tikaone kuti zili pati titani. Ndiye bwino wake ndinali ku defense, ndikuziwa mmene zimachitika, pano ndili ku lands, ndikuziwa mmene zikuchitikira. Tikufuna kuti zilowedwe
chifukwa sitingangomanga nyumba walipira ma contractor at a certain stage ndikupanga abandon ndiye kuti sitikuganiza bwino zina zayimiratu zina zaima okay chifukwa chokuti ma contractor afuna alandire kanga chepe kuti amalize ma projects amene kodi just thinking dera ngati ndirande new lines yes pali malo ambiri pamene pacha yes sizingatheke kugumula ndikumanga maflat amwamba yes which can accommodate or mwina ku 18 I'm just new lines just came in my mind Yes. kandi ku area 18 kucha because we are wasting a lot of land yes pamene tikuzomanga umapita mwamba and accommodate more people izizi mukuzimvetsetsa bwino that's good strategic thinking timakambirana ndithu ngati mene mukambirana kuti malo ena tione kuti urban development plan imaenda motani kuti izizi tinkapanga nthawi imeneyi koma no going forward we put kuzoika ma flats madera osiyana and the example I gave to my director was the Admax flats in Kanjezi yeah inakulira umene kucha okay yes the maloti imapanga accommodate so many people and that model can be taken into other areas as well yes so ndizoti zikhoza kuthenga zoteka yes ndiye ndalama zake muzipeza ngati boma tigogoda komano it's not a one day job zofunika kuti tikunikire kuti kodi ma flats amenewa kapena ma apartments amenewa tingamange kuti because at the end of it as well tiyena kuti tikamanga tikhaleso kuti kutolera ma rentals ndimabwezera kumene ngati ngongolezi nkhani ina ndiya malata subsidy yes program manager siya ndiye kunduna kwanu imene chayo ndiyakunduna kwathu inapangidwa launch nda Professor Peter Mutharika yeah mu December 2014 kuli longe uko ndiye maziwa ma government akamawabwera aliyense amakhala ndi priority yache ndiye sinaende bwino ya mukonaswa Professor Peter Mutharika president athu anayambisa National Planning Commission ichi kuti ma project ngati yamba boma iyi azipitilira abe sichanzeru kuti chifukwa kuti anayambisa ndi awa tizisiye iya ife kunduna kwathu project imene chati kuyamba and we have targeted I think almost 12,500 houses zoti zimangidwe kuti tiyamba liti dinama koma is in the pipeline kunena kuti midzimu ikhale nyumba zabwino komanso Brian ndifuna nditengerepo mwayi kunena kuti mwina amalawi sadziwa kuma council kwathu kuja kuli maplani a nyumba zomwe anthu amene afuna kumanga nyumba azikatenga already done okay ngati if you are very serious about modernizing zinthu then timange zinthu zooneka bwino and maplani undaulere okay umakatenga akuzopita ku council upita ukatenga kuti ndifuna nimange ngati pacholo apite kwa DC kuti akatenge plan nyumba ya malemba mbwanga plan tinakatenga somene kuti kucholo pa assembly part so timange nyumba zabwino bwino zooneka bwino kuti anthu akamaona aula nyumba ya blind band ya maplani aulere zona maplani aulere amenga ndami samadziwa zimene apite ku council akatenge maplani aulere kuli maplani amene tingamangira nyumba ndi ati abereka pamene tikupita kumapeto kwa nkhani za thuzi mwayamba bwino tikuyamikireni ziko mukulankhula zomveka we can only hope kuti momentum imene chifukwa anthu nthawi zino madzuka kubwereza chifukwa nanena kuti mulimba achipungu mdziko muno muli anthu amphamvu muli anthu opsa muno simungakakambire nkhani za malo titatha kukambirana zonse madzulo ano ndi uthenga wanji umene muli nawo kwa Malawi kamera anu ndi choyamba kapena chomalizanso chokuti Brian Band ine ndilimba mulimba ine Yehova ndiye mbusa wanga zona zomwe ndikupanga ine ndi zomwe ziyenera kuchitika ndi maunduna onse
sindili pano kusangalasa munthu koma kusangalasa Malawi mosatira malamulo akunduna wazamalo. Ine ndinasankhidwa ndi a Professor Peter Mutharika kuti ndisogolere unduna umene watchuka ndi Katangale. Ndifuna ndikusimikizira na Malawi kuti Katangale ameneyi atha, ndipo malo kapena nyumba muzitenga motsatira ndi malamulo a dziko lino la Malawi. Sindikuopa wina aliyense, bwana amakhala mmodzi, bwana ndi Professor Peter Mutharika. Mu chiyambireni ndalezi simunabwepo ku MP? Ndinayimapo ku Lilongwe City Center 2014. Sindinapambane. Kuti munayima Lilongwe? Naima. Makatani ku Lilongwe munthu wakuchola? Ku Malawi. Ku Lilongwe ku Malawi. Munayimira DPP? Yes. 2014? Ana wina anali David Biznwati. Nakhala number 2. Kenako nakayima ku Cholo Southwest. Mwachisomo cha Mulungu ndikupambana. 2018-19. Pano naima ku Luchenza. Mwachisomo cha Mulunguso napambanaso. Kumene munayimira ku 2019-18 ku Masintha? Nasintha. Imene inalija? Cholo Southwest. Ndiye pano muli? Cholo Luchenza. Malinga ndi kudula we? Kudula. Komanso konseko mkwatu. Konseko mkwatu? Fotokoza. Ku Luchenza. Ndi kwatu nasamukira ku kale. Komanso ndakwatira komweko. Ku Masambanjati kumene kuli ku Cholo Southwest. Ndi kwa mai yanga ndi kwa mamganga. Achinyamata ambiri timalizire pamene pamadzulo ano amafuna atayamba ndale. Yes. You are relatively young. 2014 ndi unali kamnyamata. Sindevu za Chilobwera kukula. Ndiye mungauze chani tindanyamata amene amaopa kujoina ndale? Osaopa? Ndale ndezabwino. Ndale sawa unafuna ukhale nchithumba kuti uyanga? Ineyo ndakhala organizing secretary wa chipani from 2013 mpaka na 2024. Mene ndimapambana 2013 kampeni yanga inayopanda ndalama. Sindapereka po wantamba olo wantamba 2019 iso sindinapereke ndalama. Ndale si ndalama. Ndale is how you relate ndi anthu and how you sell your ideas to anthu. Komanso you have to save people mwachilungamo. Ukhozoyitanitsa msonkhano wa mafumu basi kuti basi tionana bwino zimateka bwino fana amopa pamene kuti nditani mafumu ndapatsa chani? Sell your ideas kwa anthu. Ine ndikwaziwa anthu enake okuti kampeni yawo amapangira amuzimu kuti ife ndikufuna uyuyu kupanda ndalama munthu ndikuwina makhala member pale. So ndale is not all about money. It's how upanga relate ndi anthu komanso strategically thinking about what is it that you are joining politics for. Chifukwa anthu enanso amaona ngati kuti tipite ku ndale tikalemere. Politics is about saving anthu. Ndimamva kuti ndinu azachipatala, ndimamva kuti ndinu zachalichiso makhala nazo kwambiri apa mwachula zachalichiso kwambiri. Leroso ndasabata. Ndinu ndani kwenikweni? Ine ndi munthu wa banja. Mkazi mmodzi? Awiri mmodzi malinga ndi Bible. Mmodzi. Ndi ana atatu. Ndi mai bambo malira chabwino. Ndi albale okwana 10 kwatu triple 11. Ine nabanga primary yanga deosiyana. Certificate ya standard 5 ndinayo. Ya 8 ndinayo.
ya form 4 so ndili nayo komanso masters degree yanga ndili nayo. Okay. Mkatikatimo ndinapanganso maphunziro azachipatala. Okay. Kuti ndimathawa ya Jackson. Okay. Komanso kulemba mankhwala. Okay. Ndithu. Ndikufuna ndikuyamikeni the honorable Chimwemwe Chipungu MP komanso nduna yathu ya zamalo. Titakwita nani kuti mubwere mwatilemekeza kwambiri. And I think nkhani zamalo ndizofunika tizizikamba ndizofunikira kwambiri. Ndizofunika kuti anthu azimvetse. Mwatilemekeza kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Madzulo ano ndinali ndi the honorable Chimwemwe Chipungu MP nduna yathu ya zamalo. Ndine Brian Banda kufikira sabata yamawa pamene tibwerenso ndi mulendo wina tingoti mwakoma nonse and goodbye. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonyera.